I'm up to something. All right. Vinsanlega skýrið af ykkur fingurna. Það enginn að fara að tappa ef þetta stóri. Ég sem sagt að fara út að borða með henni manuölu minni í kvöld og ég búin að gera allar ráðstafanir. Hjörvar Hafliða spurði mig í viðtalinu daginn hérna hverja var fimm lyklar að því að heilla konur. Óþægilegasta spurning sem ég fengið. Svo ég ætla betur bætana. Segðu ykkur frekar frá þremur lyklum við það að fara á stefnumót. Með fyrrverandi ungfrú Ísland. Ok, lykill nummer eitt. Hann að sjálfsögðu kjólföt. Gellur elska kjólföt. Spyr ég bara fólundrekkar, það svona 90% líkur að pappi þinn hafi verið í kjólfötum þegar hann hitti mömmu þína. Ég grindi hendur einu mikilvæg. Sponsored content alert. Ég fór í brúðkjólalegu Katrínar áðan. Og hún bara græjaði þetta. Hún græjaði þetta og ég lofaði auglýsan á snappinu og það var komið. Þórunn, þú ert meistari. Einn aukalykill. Alla lykla kippur eru með aukalykli. Það eru sjálfsögðu Calvin Klein nærbuxur. Ég reyndar á þær ekki. Ég er í lounge nærbuxum á þessu deiti. Shit! Kann ekki að binda þessa fucking slaufu. Það er samt að fucking check it out! Woo! Manuel Ósk. I'm coming for you. Ok, lykill nummer tvö. Risastór og persónulegt uppáhald. Ef einhverjir hérna eru búin að fylgjast með nokkra mánuði, það ætti að geta giskað á þetta blindandi. Þetta er að sjálfsögðu highlight and contouring. Herra, þessi hundur færi vel í kjólfötinna þær. Er highlight and contouring dautt og stróping að taka við? Ég bara geta eða ekki sagt það að þessu sem... Þú getur ekki svarað því. Ég er mjög stressaðar yfir því, sko. Ég er mikill highlight and contouring maður. Undir kynbeini. Ertu með skáskóri bursta því? Já. Þannig, þú veist, verði ég ekki að vera... Nei. Ertu að taka upp núna eða ekki? Já. Þú verði að taka mjög close-up af andlitinu á þér. Ói. Ég kann ekki þessa pósur. Ég var eins og að mynda módel, hún segja sko svona og sér að býta saman kjálkunum. Tunga niður í kók. Það var fulla mjóri framan. 20 mínútur ég að ég sæki drottninguna. En þá með ónýta slaufu. Ég kom með mann í verkið. Þetta er hann Óli minn. Hvað er slaufan? Hann ætlar að græja þetta. Hún er bara hérna. Þetta er aldeilis fínt. Ég hef aldrei verið betri. Síðasti leikillinn. Fyrir hvert sem leikill satt er? Og bjóður að þykja þessa rós. Æ, það er hann að bæna. Búin að droppa að manuölu af fyrir utan staðinn. Fór sér nú að lagði bílnum og er núna að labba tilbaka. Herra maður. Og núna er ég að pissa í einhverju húsasundi. Herra maður. Hún er búin að vera í símanum í allt kvöld. Hún er að hamstrísi brauðið. Manuela er bara að spjalla við einhverja vinkunum sem er þeirra. Það er aðeins snara minni, það er aðeins að setjast í. Þessi gæla var að koma með hámark fyrir mig. Ég þekki minn. Mér finnst það mjög skrítið. Ég þekki minn. Ég skil ekki grínið. Mæla ekki með að splitta með Manuela og borða miklu meira en ég held. Síma. Manuel er að kvarta í þriðja skipti í kvöld. Hún hatar þjónastéttina. Mjög vill að sé að vera pókana á miðju deiti. Ég er bara að drepa tíman inn á klósti, sko. Mér er þetta mjög freistandi að sneika sig bara út baktina með núna. Manuel að leita upp úr símanum bara fyrir desertin. Ég ætlaði bara að fá mér hámark, sko. Haldið að Ívar verði ekki sáttur með þetta. Jæja, Manuela Ósk. Nú tölum við mannamál. Manuela fór á klóstið. Ég held hún sé að heyri í barnapíjunni eða eitthvað. Maður þarf að passa upp á börnin. Hvað er börnin, maður? Ég lífi því samt ekki að ykkur. Manuela er meistari. Það er mjög gaman að tala við hana. Þegar hún leggur síma frá sér. Alltaf að kalla hennar borga maður. Ég gekk bara burt frá þessu. Þetta er ok, ég er að sækja bílinn. Herra maður. Ég þarf að ganga oftar í svona kjólfötum. En það er alveg gekk það.
Hefði átt að sjá sko, alltaf því ég settist þá svona tók svona píanóleikara sveifluna og tyllti mér í sko hjartastað Manuel. Hahaha, læst hurð, classic green. Þetta er tónlistin sem krakkarnir í dag hlusta. Svona tímandi breyst maður. Bara svona kynslóða fólki sem hlustar á þetta og ein kynslóða. Ég í svo mikilli ól. Það bannað að smakka. Næst þarf ég að sækja einhverja fulla vinkona þeirna niður í bæ á eftir þeim. Já, hún er nöi. Æ, það er Manuel að borga núna. Jæja, Manuel. Takk fyrir gott kvöld. Hey, þú hittir akkurat á Highland & Contouring spotið. Ha? Harpa var ánað með þetta. Já, góð nótt, bæ. Já, það er einhverjar fleiri þarna úti sem eru með kjólfötin í skáp eða í kjólfötunum sínum. Ég á leiðin aftur niður í bæ á djammið og vona að sjá sem flesta í kjólfötum. Herðu, ok, ég var að lesa einhver tweet og ég ætla að leiðrétta þann miskilning og það grín strax. Að Manuela hafi verið svona mikið í símanum, þetta var algjört grín. Hún kunni sig nú alveg og rúmlega það. En það sjáum við það að hún gaf mér an iconic kiss eftir datið. Price went up. Það er nú bara að ræka nóla. Ég segi skilið við ykkur í kvöld og muni. Iconic kiss. Þið veitir þetta kann ég dæmi samt sjúkt. Hann hefur eitthvað dofnað yfir nóttina. Er þau geggja maður? Ekki bara iconic kiss, heldur líka mjög iconic friend request hérna. Já, marga spam. Það er bara okkar á milli, sko. Já, ok. Það er að geta mig í byrni. Það er ekki, þú 283, hann er fætt 94. Ára svo mikið að snöppum hvað Snorri ætti betra skilið. Já, hvað var það? Sko, hann tók ekkit skref. Hann finnst bara að hrættu þig. Já, það getur